mme ke kopa hore ha ke ntse ke bua jwalo re tle re phetle bukeng ya Baroma kgaolo ke ya 11 Romans chapter 11 re lo e lata mane verse 17 empa ditaba tsa rona di qala hona mono qalong kaofela ha tsona ho tloha verse 11 mono re lo tswa verse 24 kwana Morena Jesu Kriste ya boko ya holo ho ile hwa etsahala testamenteng ya kgale kapa ke qale mo taba tsena di qadileng teng hore ebe setjhaba sa Israele se qeteletse se kgethuwe ke Modimo e le setjhaba seo Modimo a ipitsang ka sona kapa setjhaba seo se ipitsang ka Modimo. Modimo o ne a kopane le monna ya bitswang Abrahama, mme monna eno ya bitswang Abrahama Bibele e bua mantswe yana e re o ile a dumela Modimo yaba o ballwa ho dumela ho e le ho loka. Ntho eo Abrahama a ileng a etsa e le setshwantsho sa ho dumela Modimo ke hore itse ha kopana le monna e monyaneng a bitswang Melkisedeke. Monna ya bitswang Melkisedeke ho thwe yaba o hlonolofatsa Abrahama. Ha qeta ho hlonolofatsa Abrahama yaba Abrahama o ntsha karolo ya 10 ya dintho tseo Melkisedeke a mo hlonolofaditseng ka yona. O nepe logic ya ditaba tseno hore Abrahama o hlonolofaditswe ha qeta ho hlonolofala yaba o ntsha boshome. E seng Abrahama o ntshitse boshome yaba wa hlonolofala. Ntho eo ke buang ho wena ke hore o qobe hore o tlo o cheat hore o bolelle hore o ntshe boshome o tla hlonolofala, but o nepe logic ya hore o ntsha o a hlonolofala mme o so hlonolofetse o ntsha boshome. Morena Jesu Kriste ya boko ya holo Modimo ha a dimante ho wena ntho a sa kang a one ya yona, empa Modimo o batla ho wena ntho eo a o fileng yona. Morena Jesu Kriste ya boko ya holo motho ya bitswang Abrahama ha qeta ho hlonolofatswa ke Melkisedeke yaba ka morateng o ntsha karolo ya 10 ya dintho tse a hlonolofaditsweng ka tsona a di ne ya Melkisedeke. Okay, ho dumela hono wa hae hono ntho eno ya hae ya ho dumela tumelo eo ya hae yaba ke yona eo Modimo a mmallang yona e le ho loka. O tlo utlwisisa hore ha hona diketso tseo ho thweng Abrahama e ne le motho ya lokileng, e ne le motho ya etsang diketso tse lokileng tse ileng tsa etsa hore Modimo a mmalle taba eo e le ho loka. Ke ka lebaka lena la ha re tla testamenteng ya kgale Bibele e bua mantswe yana e re ha re lokafatswe ka mesebetsi empa ho dumela ho rona ho Modimo, ho dumela Morena Jesu Kriste wa rona. Ha o qala hore fela ke dumetse Morena Jesu, Modimo o balla taba eno e le ho loka. E le hore hang fela ha hore Morena Jesu ke ya o dumela bophelong baka, Modimo o nka o le motho ya lokileng. Mme Bibele e bua mantswe yana e re Modimo ha o nka o le motho ya lokileng o le bala tsohle tsa kgale. Morena Jesu Kriste ya boko ya holo motho ya bitswang Abrahama ha qeta ho etsa ditaba tsena tsohle Modimo a mmalla taba eno e le ho loka. Hona dintho tse ngata tseo Modimo a ileng a di etsa la ba hang ba tsamaya ha mmoho ba fetoha metswalle. Mme ba Modimo o etsetsa motho ya bitswang Abrahama tshepiso. Tshepiso eo Modimo a ileng a etsetsa Abrahama ke hore monna Abrahama le thekella hao mono ditlolo tsa hao le ditlotlolo tsa hao di tla ba ka lehlabathe la lewatle. A re ho yena ditlotlolo tsa hao ka bana ba hao ba tla ba ka dinaledi. Ho ko shebe dinaledi o ko shebe lehlabathe la lewatle hore na ke bongata le boiyane bo bokakang. Motho ya bitswang Abrahama o tlo bona kana ko nngwe ntho eo Modimo a e buileng e na le hore se ke ya fihla kelellong motho. Abrahama o fihletse ditshiu tsa boqheku a iso ka ba le ha ise le ngwana le mong, mme ho yena o ile a lahla tshepo ya hore na e fela nthwala eo Modimo a mpalletseng yona e tla etsahala na. A thinyane Modimo ha a tshepisitse ha fetole maikutlo. Modimo ha itse ke tlo o nea ha fetole maikutlo. Modimo o dutse nthong eno ya o tshepisitseng yona bophelong ba hao. Ka nako e nngwe re lekanya hore Modimo o a dieha, ebe ka lebaka la ho lekanya hore Modimo o a dieha re a nyahama re lahla Modimo ka kgopolo ya hore Modimo taba ya hae o e tswile tlase. Athe Modimo ha hona letho le ao le tshepisitseng la le tswang tlase, empa ntho e nngwe le e nngwe eo Modimo a e etsang a e buang o etsa bonnete ba hore ya phethahala. Bibele e bua mantswe yana e re ha hona le ha ise le letere le nngwe e ngotsweng e tlang wela fatshe sa phethahala. Ke kopa hore pele ke qeta temana ena kapa pele ke qeta Bibele ena hobane ke tla utlwa ke tla utswa ho tshenolo
o go balle verse 17 eno ya Genese ho utlwa hore na go ile wa etsahala jwang. Ntshwarele mme, tshwarele ba Roma 11:17. Baroma 11:17. E ka re ha makala a mang a thefutswe, Okay. mme wena o neng o le mohlware wa naheng, o hlomilwe sebakeng sa ona, mme o kopantswe le motso, o feptjwa monono wa mohlware wa hae, o se ke wa ikgohomosa ho makala a teng. Kopa o e tlohelle mono 17 mono. Mona re kopana le lengolo lena leo re seng re fihla mahareng a lona. O la ka bona ha o ka fihla batho ba ntse ba bua, jwale wa utlwa ba re nyeo o qeta ho potela mona. E re ha o fihla ho bona o kgalle ho botsa hore na ke mang ya qetang ho potela mona. Empa dihlong di o swabise di re ba tloha ba re ke rata ditaba. Mona mo re balang teng re kopana le lengolo ke lena kapa le kgaolonyana ditabanyana ke tsena ka hara lengolo le neng le ngolwa ke motho ya bitswang Paulosi. Paulosi e ne e le mojuda kapa e ne e le moisraele, mme o ne a hlaya lelokong la bara ba Jakobo ya neng a bitswa Benjamine. Morena Jesu Kriste a boka ya hong. Motho ena ya bitswang Paulosi jwalo ka Bajuda ba bang kapa jwalo ka Baisraele ba bang, hara dintho tse ileng tsa etsahala ho bona, di ile tse ileng tsa etsa hore Modimo pelo ya hae e qetelle e le ntsho, a qetelle a se a le leqe ho ipitsa ka setjhaba sena. Ke hore batho bana ba Baisraele e ne re kae hara tsela ba nanarele kapa ba qape medimo ya ditjhaba tse ding, ba lebale Modimo ya ba lokolotseng kapa Modimo wa bontatemoholo wa bona e leng Modimo wa Abrahama. Dintho tsena ke tsona tse ileng tsa etsa hore Modimo a ikutlwe a le jealous. Ha hona ntho e etsang hore Modimo a ikutlwe a le jealous ho motho jwalo ka ha motho a ka ba le Modimo o mong ka ntle ho yena. Haholo jwang ha Modimo e le yena o entseng motho ya jwalo. Taba ena e tshwana hantle le ha ngwana a ka tlohella ho ipitsa ka wena o le motswadi wa hao, wa utlwa a ipitsa ka motswadi e mo next door. Ene ya sakang a ba le karolo le ha e se le fela ho bona hore o a mo hlakohlakola boholeng le ho tswaleng wa hae. Ntho eo ile etsa hore Modimo pelo ya hae e be ntsho ka setjhaba sena. Wa tsana Modimo jwang? Modimo o dia ho halefa empa o potlaka a haua. Hara dintho tseo Modimo a ileng a di etsa ke hore ha setjhaba sena se ntse se sitwa tjena, ebe wa ba tlohella neng Modimo a kgutle a ba hauhele hape. Ha ke tsebe na ke ka makgetlo a makae ao Modimo a ileng a tshwarela setjhaba sa Israele. Mme utlwisise ha Modimo a re a ne a araba potso enana kapa Jesu a araba potso enana yeo a neng a e botswa hore na hantlentle ngwaneso ha nsitetswe ke motshwarele ka makgetlo a makae. Jesu a re ka makgetlo a 70 a metso e 7. 77 times 7. Makgetlo a 70 a metso e 7 ka makgetlo a 7. Jwale wa mpotsa hona hangata hakalo ke hore Modimo ke Modimo o lerato, mme tsela eo a tshwarelang ka yona o tshwarela ka tsela tse kekeng tsa balwa. Dafita o bua mantswe yana o re ho jane Modimo o ka mpalla melato ya ka, o re ho ne ho sena tsela eo nka bang ka phonyoa ka yona. Morena Jesu Kriste a boka ya holo. Batho ba Yesu, ho ja Modimo ane aka gadula fasele ya ba Modimo o balla ditshito jalo ka ha o balla ngwaneno hore na wa nsitelwa ning wa etsa phoso ning wa etsa phoso ning.
ha modimo o no ka dula fatshe le wena a o balla tsona ke re le ne le tlo dula mono o no tla bo qetella go morena go di tloelle ka nnete ke di utlwile ke kopa o di tloelle hona mono o la ka utlwa ha motho o balla melato jole o re ke kopa o ska tswela pele hobane ke dintho tse swabisang ho ya pele. But modimo wa rona ha o jwalo le ha re ntse re etsa hampe o a khutla o boela ntse re tshwarela e re ha ba qeta o sitwa modimo a khutle hape a ba tshwarele ba sitwa modimo a khutle hape a ba tshwarele ka makgetlo a mangata. Okay, ho fihlela nako eo ka yona ho ile ngwa ba le nako eo modimo a tloellang tjhaba sena a se tloelela matsong a di gatsa bona ka dilemo tse ding hape tse ngata. Mme nakong eo ke ha modimo a ntse a re lokisetsa kapa a lokisa Morena Jesu Kriste. Bana ba Israele ba ne ba na le tshepiso eo ba neng ba e neuwe ya Mesia ya tlang ho tla ho kgutlisetsa mmuso wa Israele. Mme ba ne ba lebeletse Mesia ya tlang ho kgutlisetsa mmuso wa Israele, ba sa tsebe hore Mesia eo ba mo lebeletseng ha tla tabeng tsa Israele fela ebile o tlile le ditabeng tsa lefatshe ka bophara e le hore taba yane eo modimo a neng a e baletse Abrahama ya ditloholo tse ka lehlabathe tse ka dinaledi e tle phethahale. Morena Jesu o ile a tswalwa mme a re ha a tswalwa mono Bethlehem Bajuda ha ba ka ba mo dumela. Ya re ha ba o jetsa hore ke nna Mesia ba re wena re a o tseba o mora wa Josefa ba re a o tseba mmao ke Maria o bolelang ha o re o mora modimo ska nna swaswa ngwana towe ba re ga ho mmolaya metherong ya ho mmolaya a ba qetella tlameha ho baleiswa a tliswe Egepeta in Africa mo ileng a hola ya re ha Herod a qeta ho shwa ya ba o khutlela teng in Israel ho ya qala ditaba tsa evangeli ya modimo. Okay, le ha o se ho etsetse dintho tse ho fihleng wa hae ha ba ka ba mo dumela teng ke ba fokolang Bajuda ba ileng ba dumela taba ya Morena Jesu. Ke re le yena Paulos ya re ngoletseng ya hore balang ditaba tsa hae letsatsing lena ha ka dumela taba ena pele hobane ke e mong wa batho ba neng ba eme ka ditshena ba eme ka dintshetse ba lwantsha taba ya Jesu ya shileng a ba tswa bafung. Ne le motho wa maemo Paulos mmusong ka nako eno ne se monna fela wa motseng wa o bitswa ha o hlajwa kgomo kapa ha o ntshwa moketa. Mme taba ena ya hore Bajuda ha ba ka ba dumela evangeli Morena Jesu o ile a qetella a bua mantswe yana ya ba hore bukeng ya Matheu a re ho bona poloko ena ya ka hobane le hande ke tla ene ya baditjhaba mme baditjhaba ba tla itumela ba tla tsamaya ka yona ba tla beya ditholwana ke ha e tla ba evangeli ya modimo ya tswa ka hare ho Israele e tswela baditjhabe ya ba ya re fihlela le rona. Hona mo modimo ke mo a ileng a iketsetsa ya ba o a re nka ya ba modimo o a re adopt a re nka a re etsa bana ba hae. Ho na le lengolo le leng leo Morena Jesu a buang ka lona kapa ho na le parabole e nngwe ya e buang ya batho ba neng ba mmengwa moketeng batho bana ba neng ba mmengwa moketeng wa bohadi ha ba ntse ba mmengwa ya be e mong o ntsa re nna ke busy e mong a re ke sa ilo hlaola e mong a re nna ke sa lohe e mong a re ke sa kaofela wa bona ha mong a mokete hore a re ya mmateanong a ditsela a re mo le nke di kgwahlapa wa tsana kgwahlapa ke nna di moruti kgwahlapa ke lentswe kapa ke kgwahlapa ke lentswe le tswang ho lentswe lena kgwahlapisa mme ho kgwahlapisa ke ho lata ntho e saletseng morao ha o ntsha dintho tsa bohlokwa. Okay, ha motho a qeta ho kotula dihwete e re ha qeta ho di ntsha kaofela ebe ke tla ke ntse ke sheba hore na tse setseng ke di fe mobung monana ho thwe ke ya kgwahlapisa
e le hore yena o nkile tsa boleng a sia tsane tsa bonang di sena boleng ke tsona tse kgwatlapiswang e le hore monga mokete o la qetella a re a ko yentse le mane bana bane ke ba tshepile hore ke bona bana le boleng ke bona ba mphaka ka jeno e ya mateanong a ditsela le nke hohle le kgwahlapise le nke tsena tse fokolang e be tsona tse tliswang kwana di tle moketeng ona ka tsela eo re mengweng ka yona tlung ya Modimo ke ka tsela eo re mengweng ka yona ho ba karolo ya Modimo o utlwisisa hore ho hana ho se dumele ha bana ba Israele ho se dumele ho bana ho ikgantsha wa bona ba tsaba ho re etseditse molemo wa hore ebe le rona re ile ra qetella Modimo a sa ipitsa ka rona Modimo re ipitsa ka yena le rona re se re le bana ba Modimo Mogana Jesu Kriste ya boko ya holo hore bana ba Israele ba qetelletse ba sa dumele taba ena ke yona taba e entseng hore ebe re qetelletse re bitswa bana ba Modimo Mogana Jesu a bokwe mme ha o bala verse 11 Paulos o bua mantswe yana o re ditaba tseno di etsahetse hore batho bana bao e neng e se majalefa ba qetelle ba jalefa la dintho tseo e seng tsa bona ko hola ka bona ha motho ha batswadi ba hao ba nka ngwana eo e seng mojalefa ba mo nka ba mo kenya ka tlung ba mo etsa mojalefa ba o beya o se mojalefa o se letho ka lebaka la o se wa utlwi Modimo o entse taba ena e le hore bana ba Israele ba ikutlwe ba le mona envy hobane manoni a o re ya jang ke manoni a neng a lokela ho joa ke bona ba ga tua baka ga nketle tabeng ena e mongwe wa motho gona manoni a feng a o re ya jang taba ya o Mogana Jesu a itlisitseng lefatsheng mona e fitisa fela hore ebe re bana ba Modimo e fitisa hore fela re pholositswe re ntse re kopana ha mmoho re shera lentswe re rapela ha mmoho ebe taba tsa rona di fella mono taba yeo Mogana Jesu a neng a itlisitse ke mmuso wa Modimo mme mmuso wa Modimo o tloa moyeng ho ya fihla nameng ya rona e le hore lehlonono leo ha le moyeng fela empa le moyeng e bile le nameng ke ka lebaka lena e tlamehang ho ba ntho e mmakatsang hore ebe o ka ba ngwana Modimo empa wa hloka jwang Modimo a sa hloke ke ka lebaka lena e tshwanetseng ho ba ntho e mmakatsang hore ebe o ka ba ngwana wa Modimo empa wa phela ha bohloko jwang Modimo wa rona ana le tsohle jwang Modimo wa rona e le Modimo wa dintho tsohle bothata ba rona re fuwe efangeli stepetsana re fuwe miniskirt efangeli le hlakore la efangeli leo re sa le fuwang ke la hore ha re dumetse Modimo ha se hore fela re ya matha re ya lehodimong le ha re sa mathe re ya lehodimo bana ke tsebena re jaetse kae hobane taba ya rona ya efangeli ya Modimo le hlonono la teng le qala lefatsheng mona ha ya lokela ba re tatetse lehodimong e tshwanetse be taba ya lehodimong e bile ga e lebala hobane re ja monono wa efangeli eo re dumetseng re le lefatsheng lena wa tsana Modimo o reng Modimo o re ha ko hlonolofatsa ha o dumela Modimo wa ba bophelong ba hao o a hlonolofala mme ha o hlonolofale fela empa ntho e nngwe le e nngwe ye o e etsang haeba o business woman mosebetsi ono o etsang haeba ntho e nngwe le e nngwe haeba o a hlahisa dihlahiswa tseo di etsang tshwanetse o hlonolofala le tsona tshwanetse o hlonolofala le tsona ke tsela e ba efangedileng ka yona ha o kopane le Modimo ha o se o kopane le Modimo e tshwanetse bophelo ba hao bo tshintse se re fela ka nnete maobane ke ne ke le tlotla magampopo ka jeno ha ke sa otla okay re di utlwile tseno re jwetse tse ding tse monateng a go re jwetse hore Modimo o ntlositse bofutsaneng ka tsatsing lena o mpeile mona ke kgona hore dintho tse ke di etsa di ngatlele
le tla fana jwang le sa hlonolofala? Le tla fana jwang le sa hlonolofala? Hape le tla hlonolofala jwang le sa dumele Modimo? Hallelujah. Okay. Modimo wa rona ke Modimo o hlonolofatsang. Lona e singa condition. Wa tsana condition ya Modimo o hlonolofatsa ke efeng? Condition ya Modimo o hlonolofatsa go fela ntumela. Condition dipelo tsa Modimo fela tsa go ga o hlonolofatse. A tsana go dumela Modimo. Dumela Modimo. Hobane tsena tse ding kaofela tsa hore motho o sa fana o sa kgona hore ha re dutse tjena re re conference ebe hore a go emeng hanyenyana ke nana hore conferenceng eno ya lona nka kgona hore ke le fefariki le tla bona hore na le be sa jwang. Ke ha re se re bua ka motho ya seng a hlonolofaditswe ke Modimo. Ha re tlo bua ka wena hore fefariki mme re tseba hore le katse fela ha ona yona. Ke go phoqa ntho eno. Ha ona katse yo re fariki o re fe yona. Batho ba fuwe fangedi re mfanang ba fuwe hore fanang le tla hlonolofala. Athinyane e qala mona ba ntse ba elata tsana ba elata kae ba elata hare e qala mona. Dumela Modimo, Modimo tla o hlonolofatsa. Fana o tla hlonolofala ho feta. Mogana Jesu Kriste a boko ya Modimo re tsebile efangedi ya hae ka lebaka la hore bana ba Israele ba ile ba etswa tlase ba e hana. Mme Modimo wa re ne ya hore a ko nneng a ko jem menono ena mahlong a bona mona ba phele ha bohloko ba phele ba lakatse khotso lona le je le dumetse Modimo. Okay. Hore fela ba ikutlwe ba le mona. Ene se go Modimo la tla ba Israele. Ba lo se bua mantswe ya nana verse eno o re na ana Modimo o ba lahletse go rina. E bo re ha o se ke wa tsho jwalo. E le go nthena ya thuto ena ya theology e bitswang thuto ya replacement e batlang hore rona re ba Israele ka moya. Hai. Ina di dipotso ka go yona. Ke a tseba kana go ngwe bana ba Modimo re na lo ipitsa hore ba Israele ka moya. Ha re ba Israele ka moya. Re ba Sotho ka nama. Mme ka moya re bana ba Modimo. Ba Israele ke ba Israele, mme tla dula ile ba Israele. Ha hona mohla re tlo ba nkela segao sa bona ho Modimo. Re se ke ka mathela mono ka pelenyana. Verse ya hore e balang letsatsing lena e re haeba a mang a makala o utlwisisa hore a se ona kaofela. Kopa o e bale mme o tsamaye butlele nna. E ka ha a mang a makala a thefutse. Ho thwe a mang a makala a thefutse. Ha thefutse e tshware hanyane mme. A mang a makala a thefutse. E le hore haeba makala a thefutse e tshwanetse be hona le sefate mona. Lekala le tswa sefateng kapa lekala le tswa semeleng. Mme ho thwe makala ana a thefutse. Mme lentswe le sebediswang sebakeng sa ho thefulwa mono ke lentswe le bitswang break off. Mme lentswe leno break off ke lentswe le bolelang ho tlosa empa e seng ka tsela ya ho tlosetsang ruri. A tloswe nakwana. Ha tlosetswa ruri a tloswe nakwana. Mogana Jesu Kriste a boko ya holo. O utlwisisa hore ha ba Juda ha se ba Juda kaofela ba sa kang ba dumela Mogana Jesu.
ke Bajuda ba bang, ke palo e kgolo ya Bajuda ba sa kang ba dumela Morena Jesu. Hobane ke re Paulus ya re ngoletseng enwa ke Mojuda ya neng a dumetse Morena Jesu, mo le ba apostola ba ne e ne le Bajuda ba neng ba dumetse Morena Jesu Kriste. Ho na le Bajuda ba sa kang ba dumela, mme taba eo ke ona makala a ho buang ka ona ho thwe a thefutswe. Okay, tswela pele mme. mme wena o neng o le mohlare wa naheng. Oh, Paulus mona o ngolla Baroma. Ene Baroma ke setjhaba kapa ke batho kapa e ne le badumedi ba neng ba fumaneha ka hara naha e neng e bitswa Roman Empire ka nako eno. Naha eno e bitswang Roman Empire ke naha e tummeng kapa e tsebahalang ka lebitso la Greece hona jwale tjenana. Mme o ne a ba ngolla jwalo a ba tsebisa ditaba tsena hore na ho etsahetseng ka Bajuda, hore na lona le le bomang, Bajuda e ne e le bomang ho Modimo. O re makala a mang a thefutsi, mme ha a bua le bona o re lona le neng le mohlare wa naha. Tswela pele mme. mme wena o neng o le mohlare wa naheng. O hlomilwe sebakeng sa ona. O hlomilwe sebakeng sa makala ano a thefutsweng. mme o kopantswe le motso. O kopantswe le motso. O feptjwa monono wa mohlare wa hae. Okay. Re na le mofuta wa sefate o rutlwang ho bua ka ona mona e le mohlare, e le ntho e bitswang olive tree. Sefate sena se bitswang olive tree re se utlwa se le mefuta kapa se hlaha ka dintlha tse pedi. Ho na le mohlare wa naheng e leng wild olive tree, ebile hape ho na le mohlare wa hae e leng the cultivated olive tree. Mohlare ke sefate se ka kgonang ho itlhahisa, le Lesotho mona re na le sona. Ha o ka hlwella thabeng mono o tla kopana le difate tsa mohlare. Sefate sena sa mohlare ka ntle le hore se kgona ho itlhahisa, ebile se boetse hape ke mofuta wa sefate o kgonang hore o ka lengwa. Mme Baisraele ba ne ba nkwa le sefate sa mohlare se lengweng, mme rona baditjhaba e leng Gentiles re ne re nkwa re le mohlare wa naheng wa itlhahisitseng. Mme mohlare wa naheng le wa hae o nana di na le moo di fapanang hona teng. Okay, why Modimo a sebedisitse mohlare ho bapisa ditjhaba tsena tse pedi kapa merabe ena e mmedi? Mohlare ke mofuta wa sefate se ileng sa ba bohlokwa kapa se bohlokwa haholo, mme se bile bohlokwa e sale ho tloha kgale. Sefateng seo oli e neng etswa kapa sefate seno se ne se hlahisa oli kapa se hlahisa oli e bitswang olive oil. Olive oil ke yona oli e neng e sebediswa mehleng ya kgale ho tlotsa baprista le marena. Mme o tla utlwisisa hore oli eo e ne e sebediswa jwalo e etsa represent kapa e ema sebakeng sa moya o halalelang. Haeba ho ne ho nkwa oli ya fate seno ho emela moya o halalelang, o tla utlwa bohlokwa ba sefate sa mohlare. Hape oli eno ye neng e tswa fateng sa mohlare e ne boela hape e sebediswa ho tlotsa maqeba. Ha motho a ne a tswile maqeba a ne a tlotswa ka oli ya sefate sa mohlare hore a tla tsebe ho fola. Okay. Olive oil ke engwe ya di oli tse turu bo mmele ya tseba ke olive oil ya tshwana le cooking oil ka boleng, ke oli e turu. Gona ba bang re kopana le yona mohlagileng bo di avani mane ne re tseba hore dijo tsenana ha di a tshelwa ka cooking oil. Ho tloha le mono jalla cooking oil o kana Jesu Kriste ya boko ya ho. Olive oil ke oli e turu. Ke oli ena e neng e sebediswa ka nako eno ho tlotsa
ba priester yeo baruti o tla bona ba tshetse dinthonyana tse nyenyana ka di-containera ba di ngotse ba di reelletse ba ngotse lebitso la olive oil empa ho bua nnete e le o di etsang Shoprite ba mpa ba entse di-flavor hore se ka nkga jwalo ka cooking oil ke a le sebela se ke bela ba metsa hobane ba batla ho rekisa ka boturu a bua ke bua holo taba eo le ya e feta o tlisitse bohlokwa ba oli ena e neng etswa sefateng sena sa mohlware. Sefate sa mohlware hape ho sona mono ke sefate se kgona ho se kgona ho phela dilemo tse diketekete, se ka kgona ho phela dilemo tse diketekete sefate seno sa mohlware. Morana Jesu Kriste ya boko ya holo, mme Modimo o tshwantsha kapa re bona mona ho tshwantshwa ba Israele le maditjhaba ka sefate sa mohlware. Morana Jesu Kriste ya boko ya holo, mme ba Israele ba nkwa ile mohlware o hae, ebe rona re ba mohlware wa nahae. Hobaneng wa hae le wa naheng di fapane jwang? Mohlware wa hae ho fumanehile hore o batla o baballehile haholo ho feta mohlware wa naheng, ebile o kgona ho hola haholo ho feta wa naheng. Ona wa naheng o hola hanyane fela, o tla fumana le sefatenyana se ka ba se kana ha o thwe se hodile, empa mohlware wa hae ho thwe o kgona ho hola haholo ka lebaka la hobane o fumana tlhokomelo e felletseng. Ba Israele ba ne ba nkwa ile mohlware wa hae hobaneng Modimo o na ba hlokometse, mme rona re ne re nkwa re le mohlware wa naheng hobane re ne re sena mangwe ya re hlokometseng. Mohlware wana wa hae ona ke ona o neng o sebediswa, ona o neng o lengwa ona ke ona o neng o sebediswa hore o ka ntsha diwoli tseno tsa bohlokwa, e seng fela mohlware wa naheng. Ba Israele Modimo na ba tshepela hore ho bona hona le ntho tsa boleng tsa bohlokwa tse ka tswang mono. Ha ile ho rona pele re tseba Modimo ho ne ho se tshepo e jwalo. Modimo na hlokomela bana ba Israele, a ba hlokomela le ha o so uwa ntweng ena ya difeisi le marumo le dithebe. Modimo na ya le bona ba sa e ba le bang, tlo bone Modimo na ba hlokomela jwang. E re ha uwa re tla re eme kankana ba ditshaba re tlong go tlaneng ka difeisi, ebe Modimo yena o ema dipakeng mona, e re ha o go otla ka feisi ka nnete wa Israele ha e phamisa fela, ebe ho wena mono tabane fatshe. Modimo na hlokomela ba Israele. E re kana kwengwa re bona hore ha ba bona hore tshaba sena se matla, ba ditshaba ba ikopanya, ho ikopanya na ya itseng, ho ikopanya itseng, ba etse monna mote wa senatla ba re idea Israele tsatsing la kajeno. E re ba sa ya ntwe Modimo a nese majwathe wa Modimo a ba otle. Modimo na hlokomela bana ba Israele. E re ha ba eme ba sa tsebe rona ba tshela jwang le watle le ka pele, Modimo a re nna ke a kgona a fihla le bula Modimo ba tshele. Na hlokomela ba Israele mos. E re ba ditshaba ba tla ba matha ba e khapeta, ba tla ba matha ba re le rona re tlo tshela re tlo ba tshwara, ebe Modimo o fihla ba kwaela ka mono bohloko ba o hloka Modimo. La twa bo Modimo ke hore le yona tlholo fela ya mamela. Ke ka lebaka lena na ha ona le Modimo mo le mente mo bu ono tlameha ho mamela hobane ho le mme wena ona le Modimo. Ha ona le Modimo dintho tseo di etsang di tshwanetse ho atleha hobane ona le Modimo monga tsona ka hare ho wena. Ka hona ke itseng ke semaka hore ebe ona le Modimo monga dintho ka hare ho wena, ebe dintho tsa wa di atlehe le Modimo wa o makalla. Bana ba Israele le kana go ngwa ha o le ho be ba tsamaya ka ga des le hwatata, o tsela hwatata ke mo re le metsi fela ke bothata. Ba tsamaya ka ga le hwatata mo ba ke ba fumana le ha ise le hore ba ka roba setlamatlama se se talanyana ho ba le phoqonyana le ba le jang hore fela ba thibetlala, ebe Modimo wa hla, Modimo a fitla a ba tshelle bohobe bo pheuweng diontong tsa le hodimo.
Ko wa bona o tsamaya le modimo o etsetsa mehlolo, modimo wa o baballa, o fetoha mohlare wa hae. Ha o komello di tla wa o nosetsa, ha serame se tla wa o kwaela, wa o lwanela. That's God. Ha o modumetse. Ba mohlare wa hae ya ba makala no a tloswa le sefateng se bitswang olive oil. Okay, handle sefate se ke ma kapa ke okay, right. Sefate seo ho buang ka sona mona le ha se utlwahala e le sefate hakalo, empa ho sebedisitswe mogabo puo mono. Mogana Jesu Kriste ya boko ya hono ho sebedisitswe mogabo puo, mme sefate seno seo ho buang ka sona mono no e leng sefate sa mohlware sena se bonahalang e le sefate se nang le manoni. Ko re fate sena se nang le manoni seo makala a dulang a tloswang ebe ho hlongwa makala a mang o sona. Sefate sena motse wa sona ke Abrahama, selekane seo modimo a neng a se etse le Abrahama, a se tiisetsa Isaka, a se tiisetsa Jakobo, ke sona sefate seno se bitswang sefate sa mohlware. Manoni au modimo a neng a ba tshepisitse kapa a ileng a sia ka ho bona ke ona manoni au ho buang ka ona au thweng a teng sefateng sena sa mohlware. Batho ba temo ba tla tseba hore difate re a di sheba, mme difate ha re di sheba, sefate ha re bona se sa etse ditholwana hantle, ho thwe re a se faola, re a pruna. Wa sa re khatha makala ene ha re khathe makala ohle sefateng seno. Haleluya. Empa ho khathwa fela makala a sa beile. Motho wa sehwai ha tla difateng a tlo khatha makala, o sheba makala a sa beyang, ebe ke ona makala a kgaolang, ebe ke ona makala a tlosang sefateng seno. E le hore bana ba Israele ba qeteletswe ba tloswa sefateng sena e le hobane modimo a bona hore mofuta ona wa batho o hana ho beya ditholwana. Mme le hlokomela le lona batho ba beuweng sefateng seo hore Bebele ntse e eme re makala a sa beyeng ntate wa rema. Fela jwale bothata ke hore ana a rona ha a rema ha etse break off, a tsana wa etsa cut off ke sekgowa ntho e. Ana aba Israele ha a rengwa a entse break off, empa ana a kgomagaditsweng ha a rengwa ha a sa etswa break off, empa a sa etswa cut off. Wa tsa morena Jesu o reng ntate wa kgaola ha keta wa kgaola wa isa mollong. E le hore ntho e bitswang cut off ke hore e hlile go kgaolela ruri o skebe wa hlola o bona bophelo hape, empa ba Israele bona ba entse break off ka moelelo wa hore ba hle ba boele ba tsoe ba bone bophelo hape. Israel shall be saved. Israel shall be saved. Ne ke mametse mosebetsing mane re entse kgang ile argument ya ditaba tsena tsa Israel le Iran, ntwa ena ya Israel le Iran. Tshile batho ba ntse ba re Israel ba sele ba Israel ba tella Iran ha e ruthutha e hlakole ntho eno ya tella ha ba ka pelong a le ha ba le phoso ba Israel empa ke kgetha ho thola ka re le ha ke ntse ke bona hore ho latela ditaba tsena tse ntse di etsala e hlile ke ya bona hore ke bona bomme sa moferefere ka re empa metsing e re ke nne ke tshefela ke kgetha ho thola lebaka ke hobane batho bao setjhaba seo ke tshepiso ya Jehova, mme modimo ha ba etsa cut off empa o ba entse break off. Hitler o kile a leka ka selemo
selemo se seng a e hleka ho sena motho a ka dumelang hore naha eno e ka ba iteng a fihla e hleka a bolaya Baiseraele ba ka bang 5 million kaofela bona ya sala e le lesupi naha eno ba khalana kaofela ba ditjhabeng kaofela ha bona seo modimo a se tshepisitseng ha se no fela ya ba Baiseraele a khutla ka bo 1 by 1 a khutla ditjhabeng ka bo 1 by 1 ba khutlela naheng ya bo bona ya Israele batho ba no ha ba tsebe hore le ha ba so dumele modimo empa modimo ke yena o ntseng o etsa taba tseno kaofela ke ha e tla ba letsatsing la kajeno re na le naha ya Israele. Naha ya Israele eo re e bonang hona jwale tjena ke naha e theuweng kapa e qadileng ka selemo sa 1904 maobanyana mona 1904 moshweshwe Lesotho sentse le teng sentse le ja popapa ka moroho. Alright, kopa o tswele pele mme ke qetela ditaba tsena. O seke wa ikgohomosa ho makala a teng. Okay. Mona Paulos o bua le batho bana ba hlongweng monana. O re ke a le eletsa. Ke le eletsa hore le ha le hlongwe jwalo, empa le seke la ikgohomosetsa makala a tlositsweng ya ba ho bewa lona. Batho ba Greek ba tla hopola hore hona le ho etsahala hore ka nako engwe be difate re a dinyadisa akere ha re dinyadisa re nka mofuta kala la itseng la sefate ha re tla le sona re fihla re le hloma sefateng se seng se itseng e le hore le kala leo le tle le ja manoni a sefate seno le kala leo le tle le phediswe ke manoni a fate seno. Understand ke ntho modimo a re ntseng yona. Modimo o fihlile a re rema re nngwe ba ratuwa baka re makala a renngweng mohlwareng wane wa naheng ene o ntso le teng mohlware ono wa naheng. Modimo o re remme modimo ntsa re rema ona teng ha modimo ho ntso ba le batho ba bolokehang letsatsi le letsatsi ke bopaki ba hore modimo ntsa rema makala fateng seno sa mohlware wa naheng mme makala a rengwang re tliswa kaofela mohlwareng wa hae. Modimo o re hloma teng hore re tle re tsebe ho ja manoni le tlhokomelo e felletseng ya sefate sena. O re Paulos o go se ke wa ikgohomosetsa makala a teng. Don't undermine the Jewish people. Modimo bua mantswe yana re rapellang khotso ya Israele. Rapellang khotso ya Jerusalema. Hobane khotsong ya bona le tla ba le khotso. Bibele re se ke ga ikgomosetsa ba Juda. Ga ikuka re le betere ho ba feta. Ha re betere ho ba feta hore ebe modimo o ba tlositse a be ya rona empa rona re beuwe ke mohau mono tsala pele mme Hobane le ha o ka ikgohomosa hobane le ha o ka ikgomosa a se wena o jere mmoho. o hlokomele hore ha se wena de supplier ha se wena ya fanang ka dijo mona empa o suntse hlo o noje o la ka bona kana go na le moruti motho ha re mo tshepile ka ga kerekena mme a ikutla o fihlela boemong bo utlwang go motho ena o sa utlwa ka ntho o thompholoso ya rona e mahetleng a hae ho tshepa ka ga kerekena sore le modimo o tshepile jalo re ka nna ka o tshepa hobane o re thusa o le motho ya bohlokwa empa o ne hopole o se ke ba ikgomosa hobane o modimo ha se wena o jereng lekala. No batho ba mana hore ha modimo ba etseditse ka monyetla a ba beile hodimo ba utlweka ke bona bo somebody ba sebedisa dipolelo tsa hore le ha ba etsa diphoso o ba ketelle ba sebedisa dipolelo tsa hore don't touch my anointed one, who are you? Re hlongwe le kale tsela ya modimo a re hlommeng ke tsela ya o hlommeng ka yona re hlongwe ka tsela ya tshwanang ha hona ba itseng ba hlongwa ba khela ba bang ba tlo ba kakasitswe ba hlongwa ka makgethe. Modimo re hlomme ka tsela ya tshwanang mme re ja manoni a sefate se le seng hana kala le betere. Batho ba bang a zana botho bo hape bo bopeletswe ke botho ka bo bona bona le ntho e myself and I mme motho e mong le mong ha le sheba ha o sheba o itsheba yena a shebe wena
ke botho bohle bo jwang, ke botho bohle bo jwang. Jwale Paulus mona o eletsa batho bana ba baditjhaba, o a re eletsa baditjhaba o re ke a bona le entse kgang le Bajuda ka hore lona le bohlokwa ho ba feta, hobane e hlile kgang e ne le teng ha Paulus a qaqatella a ngotse ditaba tsena. Baditjhaba ikutlwa eka ba betere ho feta Bajuda. Jwale Paulus a ba elellisa hore na Bajuda ke bo mang pela Modimo. Baratuwa ba ka, Modimo wa rona ha re hloke ka ikgomosetsa yena. You are not better than anyone. Hore na ndade moruti o sebetsa ha kae kapa ke sebetsa ha kae, taba eno ha e nketse motho ya betere mahlong a Modimo. Hore na ke tshwere position efe in the church, taba eno ha o etse motho ya betere ho feta batho ba bang. O betere hore ebe mong o tshwara maike mong ha o tshware, ha e etse hore ebe ho so ba di ranke mo le di position, CEO le basebetsi. Ha e etse jwalo. I tell you today, hore Modimo matla o isa teng o etsa motho ya moholo, ha ga batho ba o tla ba le bona, o se ke wa ikgomosa hobane o tshwana le batho bano. Wa bona batho ba ikukile e le bona ba entse tjena jalo ka ke bona ba tshwereng pholoso. Ha ba ja ka pholoso. Ha se wena re buellang pela Modimo mos. Ga ipuella pela Modimo. A se go mohlang go betseng o se mohlang o kwatileng kapa o utlwa o nsoketse ha o sa rata umpeellang pela Modimo a ke ba nkutlwa. Mohlang o topotseng ha o topotse shoto, nna ke a pela Modimo shoto, Modimo a nkutlwa shoto. Ira ke keta ho etsa hampe ke kopa tshwarelo, o re nke ke ka o tshwarela, Modimo o tla o otla, ebe ke apela Modimo, Modimo o ntshwarela shoto. O sala o topotse mono o kule, o tshwara ke lefu la pelo. It's enough for ebe hona le mofuta wa batho o thusang batho ka hore I will curse you. Curse me and God will bless me. Yale ho tswa ho wena hore na ho curse ya ha wena susugane tlhonolofatso ya Modimo, hobane wena e hlile nke ke ka ba pisa le Modimo. Oh so okay. Hona le batho ba ikutlwang ba le betere in such a way that ba ikutlwa bona taba tsa bona di sa lokela ho bua, ho sa lokela hore ho bue ka bona, ho sa lokela hore ha ba ntse ba etsa diphoso re o swae mohlare re o jwetse buti hata hantle. Ba o pasela ka hore na ke fose ke mohlang ka Modimo. Good luck. Bebele e bua mantswe ana e re le seke la ikgomosa, hobane bo ikgomoso bo ke bona ba entseng hore bana ba Israele ba ile ba tloswa lekaleng. O hlokomele hore bo ikgomoso ke yona ntho e tla o tlosa ho Modimo. Basana ntho tumbi ikgomosa jwa lentswe le o ikgomosa na tsana go theng ka lona go ha le hlaloswa mo lentswe le o ikgomosa ne ke batla ho ya ho lona mogana Jesu wa bokwe. Okay, do not consider yourself superior. Phetolo le nngwe re na di modimo o enkile NIV, do not consider yourself superior. Kampalla phetolo le nngwe gona ere e haufinyane. Okay, ona le yona mme ha ona ho sena yona ke tla e bua. Ere o se ke wa inka o le ya betere ho feta ba bang. O se ke wa inka o le ya jwang ya betere ho feta ba bang. O se ke wa inka o le ya betere ho feta ba bang. How? Wa tsana ha o ikuka o le ya betere ho feta ba bang ke hore ba bang ha ba etsa hore wa itse
ebe o go bona ntho ena ba lokela o e etsa hobane ke ya boemo ba bona, ntho eno nna nke ka e etsa hobane ya se ya boemo ba ka. Ha re le bana ba Modimo ba ka tswa Bibele re se ke ra ikgomosa ha re kopane tjena ha ke tshwara ka nkena o tshwara ka nkena. You are not better, empa o fuwe mohao. Bala mme ke batla go qetela taba tsena. E ka re o tla re e ka ba o tla re makala a thefutswe hore nna ke tle ke hlongwe sebakeng sa ona. Tsala pele mme. Ke teng o thefutswe ka baka la ho se dumele. Sorry. Ke teng a thefutswe ka lebaka la ho se dumele. Mamela, a thefutswe hobaneng? Ka lebaka la ho se dumele. Aha. Mme wena o ema ka tumelo. Ntho o emisitseng ke tumelo. Lebaka leo makala ano a thefutsweng ke ka lebaka la ho se dumele fela. Mme wena ntho o emisa mono ha se hobane o entse ntho e bohlokwa, ha se hobane o le motho ya lokileng, empa ke tumelo ya hao. Taba ya go dumetse mogana Jesu ke yona ya entseng hore ebe o beuwe mono. Ha wa bewa hore na o na leng? Who are you? O tsebana le bomang? O beuwe ka lebaka la ho dumela mogana Jesu Kriste. O la ka bona in the church. Azandu ya batho ya ho ikgomosa, it's a very ke ntho e serious ka kerekeng. Motho ha etsa dintho a bile a etsa ntho hore mo opela mahofi. Yes, ha o etsa ntho entle, definitely re tla o opela mahofi. Re be go jwetse go ntho eno o e etsa ka makgethe. Re khalla ha o e etsa. O utlwisisa? Empa taba yeo e se kebe ya o fa hore boemo ba hore o bore that's me. Wa bona ha e o fe hore o bore gore o etse shena hore ke nna ntena yo finte jwang go go la ka bona motho a sebeletsa ka kerekeng re thabetse bo sebeletsi ba ere motho tlisa kana go ngwadetse go tsebe ha ke le siyo mona na ntsheka ba etsa ha. Who are you? Ke mpa re thabetse o bina wa hao wena o bina wa hao o hlokomela hore pholoso ya rona ha itse ho wena. Le ha o ka ba siyo ka lentswe la hao le binang ha monate gona o modimo teng re ntse re pholositswe. Ke re le hanka ka ba siyo ka temana tse monate ka ba siyo ka re le tle le bone ha ke le siyo ha ona nthe ka ba etsahala. Fine, temana tse monate ka wena di ke tsa ba teng empa o hlokomela ho modimo o tseba o itlhaisetsa makala a mang a ka o replaceang. You are not irreplaceable. Modimo a ka tswa a o replace tsa 2 minutes ya ba go lebetse tu le nthonyana tsa o ile. Hence mona pholosong re nang le batho ba ileng ba hodimo ba sebeletsa modimo baya boikgomoso ba fihla ba wela fatshe modimo o tsosa batho ba betere ho ba feta. God will replace you. Tlo hlokomela taba ena. Nthona ya pholoso ba ga tuwa ba ka ke mohau e hloka motho a tshwarang hantle. Ntho ya pholoso nthona ya mohau wa modimo e hloka motho a baballang. Ha ke tsamaya mane nthona ho latela ke a boleng ke e kenya ka mona go re ha ke tshware fela ebile ke kgwapha le ka lehafi. Mohau wa modimo o fihletseng, mohau wa modimo o fihletseng ke ntho ya bohlokwa ya hloka o e tshware hantle hobane ha o ke wa e tshware hantle modimo tla tsosa batho ba betere ho feta. Never consider yourself o le motho ya betere ho feta ba bang. Modimo o tla hlaisa ba betere ho feta ha leshome. Re be re di konkwetla di wele. Mona re mohaung wa modimo, re mohaung wa lerato la modimo. Re ba tua re mohaung wa lerato la modimo. Le a utlwa le
hlokomele hore rona ha re tshwane le Bajuda ba bileng broken off, but rona ha re tloha re ba cut off re ya mollong. Paulus o re le se ke la ikgomosa, le se ke la ikgomosa. Taba ya hore go nka o le motho ya bohlokwa kwano ho rona ka lebaka la bosebeletsi ba mohau o modimo o beileng ka ho ona, hobane le bona bosebeletsi boo re tena re bona re bo babatsa jwalo ka lebaka la hobane e le mohau o modimo o beileng ho wena. Ha se ntho ya hao, ke o e fuweng ka mohau. Modimo o file yona ka mohau, mme se lebaka la hore ebe modimo o file ke ho lo sebeletsa ba bang. Modimo o file ka mohau. Modimo o file ntheno ka mohau ho lo sebeletsa ba bang. Lebaka leo batho ba bang le ha modimo a ba file neo tsa bona di sa hole ke ka lebaka la boikgomoso. E mong a ka la hola fela o sa ikutlwa e le mama a re a sebela ba bang tlase. Ntheno ke mohau. Modimo o tla hlahisa motho e mong ya tla etsa betere ho feta. Modimo ha a shote ka basebetsi. Mohla o khoshileng ha se hore modimo a ke ke a ba le ba sebetsang. Modimo na boima morana Jesu na boima ntse mang ka tsatsi le leng. A re ba rutwa ba re morena re batho bana ba khutse bana. Mo morana Jesu go bona a re ha ba ka khutse a re modimo a ka itsosetsa batho ka mashwe. Modimo a ka itsosetsa batho ka mashwe. Modimo is able. Ha motho a bohlokwa ho fetisa bohle, batho kaofela re ya lekana ho modimo. Mme molemo o modimo a re etsetsang ona ke modimo, ke molemo o moholo ka ho fetisisa. Kopa o ba le temana o qetela ke tloe mona. O ba le karolo ya ho qetela ke tsamaye. Ke teng a thefutse ka lebaka la ho se dumele, mme wena o eme ka ke tumelo. O se ke wa ikgomosa empa o tshabe. O se ke wa ikgomosa batho o tshabe. Wa tsebana lentswe le o tshaba ke lentswe le bolelang eng? Ikokobetse. O se ke wa ikgomosa empa ikokobetse. Tswela pele. Hobane ka ha modimo o sa ka wa hauhela makala ao e leng wa ona ka hlaho. Le wena o keke wa o hauhela. Ka lebaka leo o lemohe mohau wa modimo le bothata jwa wa ona. Le bo mohau wa modimo. Bothata hodima ba weleng. Oho. Le mohau hodima modimo, hodima hao. Le mohau wa modimo hodima hao. Ha o tiisetsa molemong o wa ona. Ha o tiisetsa molemong o wa ona. Hobane ha o sa tiisetse teng o tla rengwa le wena. Hobane ha o sa tiisetse teng God will cut you off. Hobane ha o sa tiisetse teng mohau wa modimo God will cut you off, not break you off, but will cut you off. Batho ba ka modimo re file mohau, re le batho ba neng ba sa lokelwa ke mohau. Re ne re sa lokelwa ke mohau wa modimo, empa le re kola modimo le re hlaisitse re le batho ba lokelwang ke mohau wa modimo. Mme modimo o re neile mohau o jwalo. Ha re lebohe mohau wa modimo o re fileng ona. O hopole ka mehla mohau wa modimo o fileng ona. Hobane ha o ka wa o lahlela God will cut you off. Matsoho a maholo. Shapela morena Jesu Kriste matsoho a maholo. Hallelujah. Baratwa ba ka re fuwe mohau wa modimo. Molaetsa o nako summarize ka metsotso o le mong gore re fuwe mohau wa modimo. Hore ebe o dumetse modimo ke ka mohau wa modimo. Hona le batho ba sa dumela modimo, ba sa rati modimo, ene ha ba iketse ke hobane ba sa senwelwa ke sephiri sa modimo. Hona le batho ha o kena di TikTokong ba rwa ka modimo tsatsi le tjhaba le dikelang. Hona jwale tjena le matsatsing a technology a ho so ho hlaiswa batho ba bitswang ba entsweng ka di AI ba etseditswe fela go ba tlo go ka modimo.
empa ba programngwe ke batho ba rwa ke modimo jwale ba hlaise mahlale a bona ka hara Bibele hore na diphoso ba di bona kae ding ha di ba di bone kae mme ntho ena e ntse e hola ka matla a maholo ho mofuta o mongata wa batho ba sa batle modimo ba ba ile le batho bana ba le ka kerekeng ba utlwiswa bohloko ke ho ba ka kerekeng ba hatwa ke ba bang ba batho ba ka kerekeng mme ba nahana ka lebaka la ba hatuwa ke batho ba ka kerekeng ba na le mabaka a lekaneng a ka ba etsang hore ba seke ba sebeletsa modimo mamela ha hona mabaka a lekaneng a ka etsang hore o seke wa sebeletsa modimo kapa o tswe ditaelo tsa modimo tlase le haeba o entswe hampe ke bana ba modimo le haeba o entswe hampe ke baruti le haeba o entswe hampe ke baetapele le haeba o entswe hampe ke batho ba neng ba rata modimo taba eo ha yo fetokelo ya ho hana modimo kapa o lahla modimo ba no entswe pe hampe ke batho amen batho ba o sitetswe mara modimo o rata le ha batho ba o sitetswe wena rata modimo ka pelo ya hao yohle sebeletsa modimo ka pelo ya hao yohle thasella ntho tsa modimo ka pelo ya hao yohle hobane taba ena ke mohau ho rata modimo ke mohau ha o tswa tsatsi le tjhabane le dikelang e re ha o entse sibi kapa o entse ntho mpe ebe o utlwa moya o halalelang kapa moya wa hao o qosa letsolo la hao le o qosa o nono le bue modimo hona le batho ba sebereng ha ba entse hampe matswalo a bona ha a sa ba qosa o tsebe batho ba jwalo ba lahletswe ke modimo batho ba bang ba butse mantswe ana ba hore na motho ha pholositswe na ka lahlelwa ke pholoho na ke batla o ya gaba letsatsing la kajeno motho ha pholositswe o amohetse mohau mme ntho ya pholoso o e amohetse ntho eo o e amohetseng o ka boela wa e lahla hobane o e amohetse ha wa hla ha o pholositswe amen o ka lahlehelwa ke yona jwang o ka lahlehelwa ke yona ka tsela eo o e amohetseng ka yona haeba o dumetse ho modimo wa re ke rata modimo wa phatlalatsa Jesu Kriste le morena le mopholosi wa hao ya ba o fumana pholoso ho denounce taba yao kapa ho hana hore Jesu Kriste ke morena ho mo lahlela thoko taba yao e ka o lahlisa pholoso ya hao ke a tseba ona le dithuto tse reng ha ona ntho efe kapa efe o ka etsa ye ka o lahle ka o arohanya le lerato la modimo mamela hona le ntho tse ka o arola le lerato la modimo amen ho se dumele modimo ka pelo ya hao re tlo ho bona diketsong tsa hao letsatsi ka leng re ke ga o tlamella go ntso pholositswe le ha o ile wa go pholositswe maobane magatsi le no so phela the other way round re ke ga o tlamella go go ntso pholositswe ha o so sa phatlalatse Jesu Kriste le mogena le mopholosi wa hao amen metaba yeo ke mohau ha fela letsatsi le tjhabane le dikelang o ntso utlwa moya wa hao o qosa o batla go sebeletse modimo as long as letswalo la hao le ntse le batla go sebeletse modimo se ba mohau wa modimo sa le bophelong ba hao Bibele e bua mantswena e re ba dibe tsohle di ka tshwarelwa empa sebe sa go nyefola moya o halalang se keke sa tshwarelwa e le go hona le dibe tse kekeng tsa tshwarelwa ha o ka ba wa di etsa e leng sona seo amohetsitse mohau wa modimo because Bibele re ke moya o halalelang who has sealed the day of our redemption ya re tshwaetseng letsatsi la topollo moya wo yeo re pholositsweng ka ena ha o ka mo nyefola ha eno ke naheng amen o ka lahlehelwa ke pholoso mme gore o tlo tseba ha o so nyefutse moya o halalang o tlo tseba jwang o tlo tseba mohla moya o halalang o so sa utswe ha o entse dibe ha o entse hampe ha o sitetswe batho o so sena letsolo la modimo but ha o ntso etsa dibe tse itseng o ntso o sitela batho o ntso o sitela modimo here and there as long as ho ntso hona le ntho e reng ke kwa ke hloka mohau wa modimo o leboe modimo hore ebe o ntso na le moya o go leboe modimo hore moya o hana o ntsa le teng ho tswa hore o ntso etsa hampe hona le batho ba se ba shisitswe matsolano a bona ka aini ha ba sa utlwela ha ba entse hampe ho bona ho bolaya motho he tshwana le ho phisela kokonyana fela o tla fumana hore hona le batho ba se ba tshile matsolano a bona ba se ba sa ga letho completely ka modimo sheba elello se ba fihlelwa ke tshiu eo hona le batho ba ntse ba tsamaya le rona ba rata modimo ba tshepa modimo ba sebeletsa modimo mare ka jeno ba se ba sebeletsa opposite ba se ba ya diheleng ka tsela ba sebeletsa dihele le lefatshe ka tsela ya bona e ba yetsang ka teng mme re ke ga ba tlama go ba ntse ba pholositswe go bana ho itswe ha ona le tholo ka letsang le ka wa gola le pholoso ya modimo
but taba eo ne mpa e hlakisa hore dibe tseo di etsang ha di o lahlole ha di o arole lerato la Modimo mara di o etsa hore di o tswe o utlwe hore ke sitetswe Modimo o kgutlela ho Modimo o le hore ntate ke sitetswe le hodimo le wena mme ke tla re o ntshwarele ka mantswe a dibe tsa hao ha se ke be tsa etsa e kae kaka tsa o etsa e kae kaka o so lahlwe ke Modimo o so le ntho e Modimo a kekeng a e rata mara e be dintho tse ka etsang ho mamele letswalo la hao moya o hallang ka hare ho wena ha re kgutlela ho ntate mme o ikokobetse o kope tshwarelo o sebedise Modimo re fuwe mohau ho sebeletsa Modimo ke mohau le ha o le kereke mona jwalo ka moreri ya julo bosebeletsi bo bo le bo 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 etsang ke ka mohau hle ba ratuwa baka le nna ke le tsela ke le moruting ke ka ema mona ka ikgomo sa ka re ke hobane ke le matla ho feta ba bang ke hobane motho ke Modimo ho feta ba bang no re filwe mohau mme mohau ona go le kwatsatsi le shabane le dikelang ha o ke o ela hloko o ta o phunyowa hona le ba phunyuweng ke mohau ona hona le bareri bana ba rera efangedi ba se ba tuile dipulpiting amen hona le batho bana phahamisa lebitso la Jesu ba sebeletsa Modimo mara ka jeno ba lebetse taba e jwalo ke re ha ne ntse re hola mona rona re atma ya ga batho ba phulusitsweng hona le batho bana ba tsamaya ka mollo wa Modimo ba ne ba casta out matemona ba ne ba tsamaya ka matla Modimo mara ka jeno ha ba bua ka Modimo e ka ga ba bua ka mantle amen ba ratuwa baka ke ne ke bua mantswe a mampeng ya ho feta ke re Modimo ha mohaung wa motho ke yena mohaung wa Modimo mme Modimo o entse dihele ho isa batho teng be ke fetile ka ntse re bona la efangedi ba bang ba mputsitse potso ena tseleng mane hore na Modimo e le hore o thabela ho tloisa motho diheleng ke re no Modimo ha thabele ho isa motho diheleng mare Modimo o entse dihele bakeng sa Satane mare bommadima be ke hore batho bohle ba tla mamela Satane ba tla ya diheleng tseo ha o ye diheleng hobane o a hloletse ya diheleng o ya diheleng hobane o mametse Satane ya kgahlanong le Modimo so lwanela ho rata Modimo lwanela ho sebeletsa Modimo lwanela ho ba ngwana wa Modimo lwanela ho hana Satane le mesebetsi ya hae Modimo a tla o boloke amen re fuwe mohau re ne re le mehlware ya naheng morere o re hlaloseditse gona mehlware eo e bolokuwe jwang ke mohau re faseditswe sefateng se Jesu ka mohau mme dula sefateng se Jesu o thole manoni ya Jesu o thole manoni ya Jesu ho na le manoni a hlahang methapong tlase ho Jesu ha fihla bophelo ba hao tlo etsa motho ya fapaneng haleluya Bibele re sohle seo se etsang kaofela se tla o atla ha fela o le jolo ka sefate se hlomilweng phela metsi a kollang se beya ditholwana tsa sona ka kgwedi ya sona mara ha o sa behe ditholwana ka kgwedi ya sona o tla rengwa o tla tloswa baratuwa ba ka ho Modimo re beha ditholwana ho Modimo re beha ditholwana ho Modimo re beha ditholwana ha re tle fela ga nna ba ba shebelli fela mara re beha ditholwana tse tshwanelang bako haleluya nesefate se be ditholwana Modimo Bibele wa se hlaulela hore se tle se be haholo ke a rapela Modimo wa lehodimo a ka o hlaulele e ka nna ba o be ditholwana tse pedi tse tharo mara hona le Modimo ya ka o hlaulelang hona le Modimo ya ka o hlaulelang ha o hlaulele o tlo be haholo ka lebitso la Jesu ska banyame ka nna ba utlwe ka o ntsetsa hanyane mara ke a rapela Modimo wa lehodimo a o matlafatse o le ya hae thowele Modimo hlo ya hao yo yetsetse motho mofuta wa motho ya Modimo a ka kgahlwang ke yena e ka nna ba no so nyahame utlwe ka wa etlwela nthona ya phoroso ke a rapela manoni a sefateng se Jesu ha tsoseletse bophelo ba hao mme o phile ka lebitso la Jesu o tlo phela ka lebitso la Jesu le ba Satana na batla o rengwe sefateng se Jesu ke re wena o tlo phela ka lebitso la Jesu le ba matimona na batla o tlosa thatong ya Modimo o tlo phela ka lebitso la Jesu le ba ditlala di ne di batla o tlosa thatong ya Modimo o tlo phela ka lebitso la Jesu le ba baloi ba batla o tlosa thatong ya Modimo o tlo hlola ka jeno ke dillo mare joy is coming thaba ya Modimo ha ke fihlela bophelo ba hao ema ka maoto a hao ka lebitso la Jesu phamisa matsoho hao ke a rapela ka lebitso la Jesu Modimo wa ka hona le ba se ba kgathetse ka mona mane ba se ba utlwa mangwele a bona a tetema
ba matlafatse hona jwale ka lebitso la Jesu. Hona ba le sa ba ikutlwa ba kgathetse, ba matlafatse hona jwale ka lebitso la Jesu. Moya o halalelang ba ame modimo wa ka, ba tsetele mohlwareng wa hae, ba fe manoni a mehlware ya hae. Ke makgahlano le dintho tsohle tseo Satane a na di entse maphelo ka bona. Ka lebitso la Jesu ro phatlalatsa o le ngwana wa modimo, ka lebitso la Jesu ro phatlalatsa o na le kgalalelo ya modimo, go phatlalatsa o na le ditholwana tsa modimo, go phatlalatsa o le mofuta wa motho ya ka kgatlisa modimo. Ka lebitso la Jesu, ha moya o hallang a o tshware ka lebitso la Jesu. Ha bona le batho ka mona ba soka ba moela Morena Jesu Kriste a go nsala morao ka mantswe ana gore Morena Jesu bophelo ba ka ke bona ke o fa bona. Nketse ngwana hao, nketse ngwana hao, nketse ngwana hao ka lebitso la Jesu. Ngwana bophelo ba ka bukeng ya bophelo ke tle ke phele ka lebitso la Jesu. Ntate ke a rapela bakeng sa bohle ba leng ka mona hona le ba kulang. Right now in the name of Jesus, I decree and declare the healing from above. Wa fola hona jwale ka lebitso la Jesu, hona jwale ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jesu. Ke phatlalatsa pholo hoba no sehlongwe sefateng se Jesu. Ha manoni a sefate se Jesu o fihlele, ha ka o fihlele ka lebitso la Jesu. Ba bang ba lona hona le ba batlang mosebetsi, ke rapela ka lebitso la Jesu re bula dikgogo tseo tsa mosebetsi hona jwale ka lebitso la Jesu wa Nazareta, ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Ba bang ba batla dikolo ka lebitso la Jesu re phaka lo phaphola merero yohle ya Satane hona jwale ka lebitso la Jesu. Mohau wa modimo ha o kobe hodima bophelo ba hao, a ko phatlaletse mantswe ana hore ke motho ya ntjhafetseng, a ko bua ka molomo ha hore ke motho ya ntjhafetseng, ha ke sa tshwana le maobane ka baka la mohau wa modimo. Morena Jesu Kriste ya bokwa holo, shapela Morena Jesu Kriste maso a maholo, shapela Morena Jesu Kriste maso a maholo. As Kingdom Agenda in Christ Church, we humbly invite you to fellowship with us every Sunday at Village Gate. Time from 10:30 a.m. to 13:30 p.m. Come and experience the kingdom of heaven at hand as stated by Matthew 4:17. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Call us on 588-37132 or follow us on Facebook. Journey to Bum. We are pushing the Kingdom Agenda.